Wel, mae yna dair ffordd o gyfieithu if yn Gymraeg. Yr ffordd gyntaf ydy defnyddio os. A da ni'n defnyddio os hefo y pethau yma fel arfer. Dwi wedi rhoi yn fan'na sicrwydd, ond mae o'n dibynnu ar rhywbeth arall. Enghraifft, os da ni'n defnyddio yn y dyfodol, os bydd hi'n braf fory, mi fyddai'n cerdded i'r gwaith. Ia? Os bydd hi'n braf fory. Hynny ydi, mae'r os yna, ond yn sicr os bydd hi'n braf, mi fyddai'n cerdded i'r gwaith. Da ni'n defnyddio os efo'r presennol, os wyt ti isio, mi awn ni Landudno i siopa. Yn y dyfodol, yr enghraifft dwi newydd roed, os mai technoleg ydych pwnc chi, beth bynnag diwedd y frawddeg, os oes, ac efo'r berfa cryno, os gynewch chi, os gweli di fel yn os gweli di'n dda, os cawn ni fwy o arian, mi nawn ni fwy o waith. Yr ail ffordd o gyfieithu yr if yma yn Saesneg ydy defnyddio pe, sef yr amodol, conditional, yr amodol. Beth sy'n anodd yn fan hyn, yn aml iawn, da ni'n defnyddio'r pe yma ar lafar. Os edrychwch chi ar yr enghreifftiau, dwi wedi rhoi, mae pe biaset ti, neu pe byddet ti falle yn fwy cyffredin yn y de. Ond wrth gwrs ar lafar, da ni'n tueddu i ddweud tasa ti. Ond mae o'n dŵad o pe biaset ti neu pe byddet ti. Ac yn fan hyn mae o'n amodol, mae yna amheuaeth neu ansicrwydd. Tasa hi'n braf fory, mi faswn ni'n dod i'r gwaith yn y car. Ond mae yna ryw amheuaeth yn does. Os bydd hi'n braf fory, mi fyddai'n dod i'r gwaith yn y car. Ond mae yna fwy o amheuaeth ag ansicrwydd. Tase hi. Sut ydych chi'n cyfieithu hwnna i'r Saesneg? Hynny ydi, efo'r cynta yna, if it's nice tomorrow, I will be coming to work in the car. If it were nice. Da iawn, ia. If it were nice tomorrow, I would. Ia, da iawn, I would. Dyna beth di'r amodol, mae'r woulds, y coulds a'r shoulds. Ond cofiwch hefyd, wrth gwrs, da ni'n tueddu i beidio defnyddio'r pen ar lafar, da ni'n jyst yn dweud tasa ti. Tasa hi'n braf fory, mi fyswn ni'n dod i'r gwaith. Neu fyswn ni'n cerdded i'r gwaith. Y drydedd ffordd ydy pan mae gennych chi mewn brawddeg rhywbeth sydd yn golygu weather, ond if da ni'n tueddu i ddeud yn Saesneg ynde. Can you ask Mr Jones if he can come to the meeting? Ond be da ni'n feddwl ydy weather. Ond be da chi'n gael yn aml iawn ydy, allwch chi ofyn i Mr Jones os ydy o'n gallu dŵad i'r cyfarfod, ond mae hwnna'n anghywir. Allwch chi ofyn i Mr Jones a ydy o'n gallu dod i'r cyfarfod. Mae yna enghreifftiau yma. I asked him if he was feeling better, ond be da ni'n feddwl di weather. Gofynnais iddo a oedd yn teimlo'n well. Dydw i ddim yn siŵr a gawn ni, whether we'll have the results today. Pryd fyddwch chi'n gwybod a fydd y cyfarfod yn cael ei ohirio? When will you know whether the meeting will be postponed or not, ynde?